Antes to'o iha fatin serimónia, populasaun sira leba de'it Prezidente Autoridade Administrativa Espesiál Ambeno no Primeiru-Ministru kuaze metru 500. Tuir dalan populasaun sira haklalak ho lian baikenu katak Xanana, Xanana, Mari ida de'it. Aleinde ne'e, lia-na'in sira halo tuir lulik rai ne'ebá nian. Iha diskursu, Ministru Agrikultura hateten, irrigasaun ne'e sei fó benefísiu boot ba natar-na'in sira. I depois, husi deskrisaun projetu irrigasaun Tono, naran projetu ne'e dehan reabilitasaun eskema irrigasaun Tono, i benefisiáriu ba área hektare 1717 hectares. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade hateten, Oekusi iha projetu boot hanesan irrigasaun Tono, ponte Tono, monumentu, bee moos, dalan no seluk tan. Kondisoens hotu-hotu iha ona. Depende de'it katuas-na'in sira ba natar-na'in. Prosesu iha imi-nia liman agora. Governu ho autoridade Oekusi, tau matan nafatin ba iha. Nune'e mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba populasaun no natar-na'in sira atu servisu hamutuk hodi dezenvolve rai Oekusi. Servisu ba. Oket mil. Haka'as an ba. Ba hernok. Tanba ne'e imi-nia. Hosi irrigasaun Tono, Prezidente Autoridade no Primeiru-Ministru hakat liu ba Lifau hodi lansa primeira pedra ba konstrusaun monumentu Lifau. Iha serimónia ne'e, Ministru Turizmu hateten, Lifau sai hanesan fatin istória boot ba Timor-Leste, tanba malae mutin sira tun primeiru iha fatin ne'ebá. Uluk iha tinan 500 liubá, ita-nia misionáriu de Portugal, portugeza sira mai, tun uluk iha ne'e, depois mak sira bá iha Dili. Iha serimónia ne'e mós akompaña ho udan boot, maske nune'e serimónia hala'o nafatin to'o remata. Cândido Alves, Rodolfo Souza hato'o reportajen.